hula-hula hopar hutamuna mangido tu debata tung dioloi debata pagidoan nami jala tiur totong sinakapa de rohamuna sitaga memuna jala siapu muna tung dabo di hamuna di leo debata di takasnai tubuh anak doi pagi huta maragam nahu berak kami di saluhutna hamu sabora asuton lumowi di keluarga ni nami tung dabo dimsuki tumpang dari luena tarida na jina lahanda di saluhutna itu tong dodonon nami tu di mata asangkiat dioloi pangiduan nami manolobi saluhutna sinakak di rohamuna tung di hamu maringanan dapotan akalas di rohamamuna ia di dolok kamu dapotan las nyari di toruak kamu dapotan air datio tu nahor napamu dapot tumpas salawan na rata ina pangiduan nami tu di mata dioloi mai jala tong tumpang bali hamuna sauna nidok dia kada tua-tua namar manggua sama dolo marjunjunga sama kau marhatia sama dafulat marsibatudu sama dalam tuti kiaringro dia kaya dok kamu tuamu anak datang di juruan bombong yang di jayan takas tong takas padukulan tumakas tong pangulayang ibu di hata nami manipulin padohan nami asa tung dohonon nami mah asa totong dioloi di mata pangiduan nami asa lawak mabulung salongomu tionang bual inumomu tutiki are neneng roh ima sidono nami sori dok nida tua-tua asa hujur mana pago di juluan di tapiat di hamu pinaupar ni lain nami di saluhut namu tungtu di hamu maringanan tusi mahamu dapotat sampar saudia Tuhan nami padohan nami asa sahamat solu sahamat tumateang leleng mahita mangoru horas jala saur maapu mang dihaga bion masalah dengan jangan nami si masaton nami tu de mata si kopi amorwa mulai de mana dia muka tulang nami talu isapu de bata nai dihami lumowi mari baparannya ama nami on asa tukus majukusan nami adin je bangan nami buat dia barang nami asa nami ma do do aja nami satu rumah tahap atau botian mungkin pasal tentang yang ni pasal di pasal hormat aja degabian akan tulang na lagu akan tulang mau lu betul ibu juga dikon rodo kami lama bahamu pasal atau pasti atau ni unang ala ni gurang nggak iya ke kerajaan nami ala itu tinggal pun langsung lima panggilan nami tu kamu hula-hula nami nama marangi do hula-hula nami hopar hutan amang nama lo nami bayi mamang bodang sok bayi atau tuk bahami hula-hula nami on do udah parota baik mama berikas kasih kalau kami langsung lima disok panami akan tulang dan nomor tuh saya meredok kamu udah kulit baru diberi kamu huli pertanyaan kamu tuh lupa di dewata asagan dan huli kami gabi dahulu kami suruh lepas kami ada maharawan pasal nami meredok kamu udah dari ulah kami asal nami duduk di situ tulang sisi masih gopa gulang-gulang pengarahuna tusuk nipe sok panami duduk tami-tami nya manami on bersama Tuhan
Bata ma manggohi pas-pasun ako na kerja. Matu tua kamang baru. Asa tu takas dia oleh mata pangi duata. Tiur totok arina tiur tua kartikina tua akan masuk. Dapat muda la si ida muda. Dina mamuda kasilo muda. Di mata ripar horo totok. Dia kasaluhut lah. Na pinatupan ni mamareta totok pasatong mo tuhami sa wasadalan sopam tuhami atong dohorong nami ma asa tu marsik kati di pulian diari sa nami maniulam sino totok na pinaham mo tuwag ka dendro tuhan nami may sa wadhatan ni na tuwa na mado asa bitang na marurumiris tuog po na sumurok tuwag ka dendro disudot niya kong poso pituma dihamu anak riris Boru diatro. Asa tu mahariara di partukuan di hutan. Dihamura si samuna suton. Takkan ini ro. Tu amu anak nama sangap. Dot bormuna akan nawar tua. Gok mana uli, gok mana dengar. Tiur jala sangap totom akolor tahun. Marhata hataridan tu kitang nyari. Asa dono nami asa sahat masulu. Sahat batu bote ya. Leleng mahita mamulu. Horas jala saur. Mga punang dihagabi. Usik melihay padohan nami. Wala kang marudo. Asatag si dihami di sa lubog na. Diyak ka mas taripara di hata na uli. Nung ani basahata kamuro nami anak kasoba na. So ani nakhami. Ang idol kami ang tunay matatong takas taruli. May damang dihami. Si Tio dohot hasahatanik. Ako kan lebat. Tayo kamu atau. Jadi dia mau nak kaya nak kunami. Sesuai kapakate otak. Di dalam ni tanya ngami tulang mo na siya picori. Dua. Galing sana horas. Jadi pihak kamu yang nung tu nama jalo ade. Pasatami tu silaban kemana? Aka amang boro. Hami hula-hulam silaban siregar ng si Manalo. Aka amang boro gabi ito lang sarado haroro nami lumobi di hami aka hula-hulam siregar Manalo silaban amang boro di moto hamuduhan ang haroro nami dakpo lagoran nami akamang boru. Gato tulong. Dalaboy madohonon nami ala disod dohami ridding. Silaba si regar ng doho si Manalo. Mangdaw hape tihami akkahula-hulam tulang mo batotongdo pataridahonon nami lumobi dihami akkahula-hulam. Pardalo sa hali songon na hudo nakidamang buru. Tohodoi sada haroro no hami. Alay masimoto at dohita di siya akamang buru. Dakpo lagoran namin ngoni. Ba tunggo sa hali roha mianong si Regar silaban ng dos si Manalo. So ngoni mapanduhan namin ito hamuna mang buru namin si Hobay. Mauli ate. Iya, gabi ito lang. Dari Sokai at Kardan Boro gabi ito lang matubahan lo ulo serbang kuamuak ka na kunani siya jala marpangiluak kan las kamu mga puhon wisi ro kapas-pas na uli naringkan diamu saruk na oparan ni idokku nagabi waktu hormati gabi ito lang jadi lani siang dia matanya buat pertanyaan mahami pasa kulsebang mahami tuwazanya rakon namion bang mado kodang mula tas barong mato kodak sopa amang nama nami lungori bekoi badang magod dang liak laus pasat rusebang mahani tuya na konamio
majalah horas diambil ko kami di tangyang mo jala di pasahat todo ulo suri na gajak manang yak ko sa luna paparan ni ama namin asari modro asa tujuan tutu sa Panginoon ni marasan nami gajak ba mga barita gabi gajak barita horas ape may dispasang bulan na dia barana jala tukusma nang ditukusan na mahitoy na karasan nami asaro majo kami manong-manong mo tung sa diyan na natarpatupa mo na hasulutong di sa niya ng kumon lasro ka ni badan mo uliro ka ni Tondi abang babusik nami asalaran kami manong-manong pahulo nami dahil na hindi na anong humod bisaw ni maraja nami ano puro pasahat kami asa ronay ma tuamu asa luhna asa gawe manulamu sinupinan dela titiwa kapanamotan tumulan nyareo asa totong lubisian na tinalang mau kami totong bata-bata bagkano nyaringkan dihami ulamu lubowi dihamu yak kaya konami satu tuh jadi alon nama acara na pertudi rohan kami di Papua Raja Imang pasu-pasui Tuhan bisa luhurna mau lihat yang mengundang asahatan sopa-sopa nagu mengatas sopa sama beruau satu patrungu wah mas saya suanan kakak amang boru lo kakak berpukuso jadi habis matanya mau dibuat asa goma pasolian do pangorasan do panggabir tuamuna sarhukna asa pepeng
berpencar dua mas dua. Gabi nak kata tong kana poso asa tong martabata bakar semata asa dabu taroka makan semua dabu taroka dabu abitaran makan dari persekolahan saya malu makan sahid asa tong kusya na di bulian ni punamio asa kasaronon nami na asa dulu kamu daputan rasanya Mangatur. tunahorno daputan ng paparana Roma ya turuhan mo daputan ng pinatiyo asam sa luhunay tunahurang manuhan yung Panginoon tupuhata alay pasikapon na may sarong na paspaso na ubiro na rin ganito amuak ka yan ako namin si Sara Asumido asal horon na ima asalit lang na ubris mo may tuwag bungas mo anak petong lihamuris borungo na petong to asa siwan hayana may pertukuan itu Pak. Tubuh mariham anak nomor sangat do borumula pihak ka nomor 2. Madutu. Asa suruh masa buat dia. Hiling mau manguru satu mamangap buat kami. Madutu. Mapa pos ay madula main ngabina buta-buta. Sa rumah ka pas-pasok na uli na rin kan nabina sa amin sulero ang naturo kami hula muna. Apong muna may matongan siya. Madutu. Papo. Maulia de ma somoneme ima dinavasa hato hata tangiang hata boda terluwag na tamiyang namaulo di si tu salut na hami bona ni hasuton terlumubi ma tubo parang ni anak nami na sarimadono nabujuro satu orang ma dia mau mataraja inatta suribada salut na mamu nama kaulong kami na untakas pasatot tangyang namuludusi tomata na martua di bata sisa hapunon na tuhami nasa wona hasudo tawa may tutuak kamang rajay ng suribada asa tukus may tukusan nami abing diabingan nami tuak may tutu diabara nami hata nauli hata tangyang terlumumi mapura tu saluhuna poparan ni anak nami na sa rumadawon mula tu semua ni be pangopon nami semua hata ni si dudu marukuran nami asa aik marjula menna marjula siapa itu jula nai me dudu takas me dudu ubai kami tutau hata nauli tangian do togar takas me nang pinasa munai huhami me martuman jauh jala takasma di pasu Tuhan. Mula semua ni be pangapon nami mula naneng mula pe hamuan no aka raja ni ula nami tengma tangyang kita asa takas di basatu atahamu boy satu tongan bagasmu di bagasan la siroa pajupang boy do sudena keluarga saat horas maita saluna ut mangapu akka di panggabian pak orasan boleh ma pasikop Bayan marihami at si Diyo parang matasa. Iya, jadi
hamu na po nahasutong namin. Siya na mamugkahita, sakto na sikop. Taruri do hita nilas ni Roha. Alam ni Imak kamang pinaruha mo, pasahat to silas ni Roha namin. So mga nakaanggip pa minuay. Hami piyag karaja namin sa ilas Roha namin. Ipaso-paso tuhat na malag to sa danama. Roha tatwa kadiki namang ito, tangiang masitangiyang ang mahita. Taluwabi ba di hamu pinokpar ni? Anak namin yung pumisin di Boraw. O maakan na huli na dengkan. Dito nga to kan ida na malahamparan di mo napasok ito. Inaruhan namin ang kamang ala di nga anak ka na maragamido mo. Ingot tamu maulot ta sa dariyon. Jala tangiang masitangiyang kita. Tangiang kung kamu hamiak ka ng toras mo. Hamiak ka ng toras mo na hutangnya kung kami hamo akan na ditano parserahan. At doong mangkuhingatan namin sa wakata ni na badua madohonan namin. Asa emesita badua ma palingguman nilip kinamok mo. Dewa talo silihut tua sa luhut na mahita horas ma di parorot. Amang namalo namin. Baik ma, nagpula beke. Baik ma, asa ay si Tiyo asa tadi lebih dapat. Salutna si karni asarade las disong maida markadia asa tazalo totor pangapod tu parmusika amang namalo nami ala nunga si pulbe pulau kami ima ulau nau partu pasari madoni anak kami nasari madon ala nungi neng marlas rumah mami diamu parmusik kami. Baik dalam marihami, godang mula-mula, baru matu godang soba, las baru matu godang lihat, las disom baru matu se tu godang pangapuni. Atur masih apa? Mula tema di dasalud na laktong lima di hamu amanan paulan durian amin. Hilau mau berat pemakai datang sedih makna udah pula mata kata beho di sini tadi. Kita turut coba bisa sama di luar ai ta labat awak. Abai nang masih jual dia kena murah.
Israel. Tuhan Yesus Kristus tujulung alas ilo ko tolong iro hami nung hida hami ulaw ni diliho ko marlas ni roha hami ali Tuhan dia katiki na niliho mi diliho ko ari na torang di hami anay lagunon nami ma usay sa kapinay do pinaposomoto tumatama ni Robi iraw pasato tu panami ala huto hami kon naposomdo di bakteri matari mo tuho tuama nami na power hatami sa deriyo ala ni mali Tuhan dongani mahami ramoki mahami Obang maduluani kami tu tonga-tonga di bagas coro jala madungani kami di perjalanan kami asa sonang rohan kami lau pasatnya karena komona litu hati julu mari hiti-hiti na betul sendiri lau demoni ate madiho puji mahami mahoji itu Tuhan nami tikion sahat rodi saleleng ni leleng nasi ni rohani Tuhan Yesus lo tolong ni rohani bata do pasoran itu berbadima mangaramo hita mulai setikyo sa rodi saleleng haleluya amin di pasahat Udah, bantu sana Pak, bantu sana. Langsung dibayar, langsung. Sama-sama kita mengucapkan doa dan bukan kita berfirmanlah, ya Tuhan. Berfirmanlah ya Tuhan, sebab aku mendengarkanmu. Nyatalah kepadaku untuk kemuliaan nama-Mu. Penuhilah jiwaku dengan kasih karunia-Mu. Amin. Untuk menyerahkan ibadah kita pada saat ini, di mana ibadah pemberangkatan jenazah, Bapak Guru Injil Jawa Bertoruan. Yesus,
Guru Injil Bapak Penuturuan lahir pada tanggal 13 April 1959 dan meninggal tanggal 23 Maret 2025. Diangkat sebagai Sintua pada tahun 2010, diangkat sebagai Guru Injil tahun 2018 dan sekaligus sebagai pimpinan sidang di Gereja Pentakosta Indonesia Sidang Siaran Doa. Demikian riwayat kepekerjaan dari Bapak Guru Injil kita ini. Dan kita Yesus Tuhan kita, Yesus dibayani duku bege hami dan masohor na kami tumangya kokam jala mangido asa digohi hamu patas ni roha manada lo meni rohani debata maritehige nasa habistara doho habisuhon partok dia asa marparange natama dituhaniha gabi halomas tutu jala marparbueho nasa ulau nadengka laus kada di hamu panadau di debata gabi margugu si tutu hamu hompartu gugu ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton doho labas neroha mardongan las neroha mandok maliate mahamu diamai na umpatauho kamu macalo toha na di bagasan hati uroni si tianan nyaka nabadiai anu ngadiroro hita sia gonggoman hahulumuni jana di paus sakti tatu bagasan haraja uniana haholongan ni rohani di bagasan di bana do adong di hita halwauni ima hasesannya kadosa puji Tuhan. Khusus keluarga duka cita oleh manusia dan sangat mengharapkan sukacita dari Sembilan minggu hati urut
dalam bahasa daerah demikian firman Tuhan. Saya marah nabi do mataku do pak dulu. Setir ulaning roh pangurupiat Tuhan. Saya jauh ke tempat langit do tanah sapi roh pangurupion yang kau Tuhan. Dataga meluason datang sudah dipak. Dataga menok mata ni si jaga. Ida mada ulumuk mata jalan ulumurung yang go si jaga serai. Jauh badu si jaga ho. Jauh badu karlinggo mamu di labung ni tanganmu siam. Dataga mo duiton ni mata nyari huarian. Manang bulat pe porginai. Saya jaga ni jauh badu ho sian nasa kamara. Saya jaga na do topdim. Saya jaga ni jauh badu ho lau do lobo olat neon rodi salilin nilai na haleluya. Marilah Tuhan memberkati engkau keluar masukmu mulai hari ini sampai selama-lamanya. Haleluya. Silang mi tuhaki ima bujo. Saya satu kalau roham di mata Allah soalnya berbagincang. Leo matuhan bisa leo pengurus siapa hari. Saya sampai di sana, sampai di sana. Hidup sana itu nama dosa Tuhan. Undang kami ke Tuhan unjunan. Baru mah siapa pengaku. Ayo nak punah jauh. Doa tahu. Roni hasanah saling geling na haleluya. Sini rohani Tuhan asal na haleluya. Mari kita mulai. Nama rompe use hamadea. Nama rompe use hamadea. Nama rompe use hamadea. Di mahita rolong rohani di batangku rolongan untuk jauh. Jalan Jepenjitan, lamar tangiang dihita begasan Aryo. Mereka demita, oh Jerusalem kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem kota mulia, hatiku rindu ke sana. Kota mulia, oh Jerusalem, kota mulia,
pasatro nami to depanmu apalatongon di bagasan ni Botarion. Di godang dengan ni masam na suatak kami di ngulu nami Tuhan di pahipasodo dan doto di nami. Di pataruhodo kami Tuhan di tonga-tonga ni perbadanon. Di sodo nang naposom Tuhan lau serah terima Tuhan sadarion. Di naung jumolon nyalapmu Tuhan guru Injil nami sa tonga-tonga ni Huriam. Sa tonga-tonga ni keluarga nang sa tonga-tonga ni Luaton. Mauliate dorohan nami sudah dengan ni basamdo di ngolu nami Tuhan. Alani hibur ma keluarga na tininggal hon ni ama namion. Lehonon mulas ni roha di nasida Tuhan tuak karina mangihut. Di pudian ni amang namion Tuhan. Lehonon mudo akalas ni roha di pinopar ni ama namion. Tarlumo binang di tonga-tonga ni Huriam Tuhan siatan dohan. Na pinimpin ni ama nami guru Injil namion Tuhan. Lehonon mulas ni roha Tuhan di jemaat-jemaat do takkan naposom di si. Tabamo kana porsea di si Tuhan Yesus Kristus si paluaton dinami. Satu kenari Tuhan pasaton nami matuho ama namion. Asa ho mga ramoti orbuk ni bakena. Di parbadano Tuhan di sodo na posom pendeta nami. Lau serah terima Tuhan pasaton dang dotot dina. Ramotanmu Tuhan pamatang dotot dini ama namion. Pai maro arihaheon na balgay. Pai majupang tikinaw ni buhulmu Tuhan. La mangalabak ka na porsea di guarmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halani Tuhan di son maho. Lau majak ko na nakonmon. Lau majalo nakonmon. Serah terima rot na posomon. Tuhan Yesus Kristus si paluaton di nami. Nang dinalamulak kami satu kenari saningan anon. Duku pasahat kami tu adopanmu Tuhan nama namion. Dongani kami Tuhan. Pataru kami tu bagas nami gaduk marsada-sada. Pajupang dot keluarga dot arta nau tinggalok kami. Di bagasan las ni rohana siako. Tarlumobi di keturunan ni ama namion ramoti nasida Tuhan. Pasada-sada roha dot tahi nasida. Padao pergutu-gutuon sian nasida Tuhan. Asalas rohana di budian ni ama namion. Lao mangihuton jejak ni ama namion. Mangihuton dengan di basam. Di tonga-tonga ni Huriam. Gereja Pentakosta Indonesia manang di dia penasida. Lima pangiduan nami amang nabadia tok bujay magwarmu. Marsangap mau digodang ni asin ni roham. Sadarion hot manok tong rodi saleleng na haleluya. Amin. Mari di mahita. Yude tando pinasama kami berdata. Lamang dutia cara taluga sebentar. Mari di mahita. Doa Tuhan marhat perusak. Tuhan Dewata nama nokpaho. Tuhan Yesus Kristus nama kokopo dohot napalua hoko. Tol di porbadia do nama Joho. Tuara jaon nasora suda. Ima mangaramoti orbu ni bakem. Paimaro ari haiheo nabalgei. Amin. Tapi topu di bagasa sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudi ay makuling masarune gabi hehe ma akanong mate itu hatotongon laos bawon nama anggohita ay kon hatotongon do manuluk na ulo busuhon jala hangungulu na manotongido manuluk na ulo mateon alai dung disoluk hatotongoni na ulo busuhon jala disoluk hangungulu na manotongi ima na laho mateon disima jupang hatan na tarsurati nunga tarbodut hamatean, nunga soluk hamonangan, jo hamatea di dia hamonangan mi, jo hamatea di dia sorok mi,
Alai dosa dosorok ni hamatean jala patikido guguni dosai. Alai mau lihat madi dia bata. Napa monak kita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Ope hamu kadong aku nahina holongan. Marsio jala somu bauba mahamu. Jala nam sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani. Ai iboto hamudo dang magopo halojom muna di bagasat Tuhani. Puji Tuhan. Haleluya. Matang yang mahita pinuji setikyo manotong may hot rodi saliling-liling na haleluya. Amin. Salam jalan Bapak dalam nama Yesus. Ale amanabi dari kedua kijang, saya dengar badia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malam niroham ni batu ausol ni kedua kijang, leo matu habis radio kongres siapari, saya sama sanami sompan sanami, di dosa ni doa nama dosa Tuhan, unat kami tu gitu pangunjunan, padua mami siapa ngaku, ayor na pun harajau, do tagugun, roh dia sama aku saling-geling na haleluya, sini rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohan de pata ama do parsaur seto di porbadia ma mangaramoti hita salut haleluya. Amin. Mari di satong no di harorong ade Tuhan tutan yari na parpuri Tuhan di yari na parpuri patar jalan orang do di jole nana adong sude nana adong di taro Napa surat toro akito to bau na do pasak kasih marohan saleleng asatunak ko sugot dabotuhu pamanat ma sude pangal au manang say tontoko di bako bolok koma sude na otong nuang yamay si palito ay molo sa kasalpo sa miyan sorda mabitu para siyani bolok koma sude na otong nuang yamay si palito ay molo sa kasalpo sa miyan sorda mabitu para siyani. Warna muda setikyon hotro isari dengan Tuhan Yesus. Haleluya. Padirio kuma dinaung monangi hudulan di habang sa